Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman pemirsa. Perkenalkan, nama saya Budiarto. Dulu saya memiliki keluhan dada sesak dan sering batuk-batuk. Setelah itu saya mengkonsumsi kapsul Bigura ini, dan alhamdulillah berkat kapsul Bigura ini keluhan pernapasan saya kembali normal kembali. Saya mengajak teman-teman yang memiliki keluhan seperti saya untuk mengkonsumsi kapsul Bigura ini. Insya Allah keluhan pernapasan pemirsa bisa teratasi dengan kapsul Bigura ini. Terima kasih Bigura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.